biamono kigimo mancho murigeria vu television ya Ndizi TV na nine magaro bengi ya tukumira na gaiga asigete sini kyo nambe mo ya Ndizi TV aiga sto kwa mangana mange egati habo o mangana siasa na boigo na magendero asorogongo rwagusi igore kigakiye kugwakira ngambia mono genderete kubwatireria umurubiri uyo inyoranga ase umurubiri gweke umbu litugwa Jumamosi na boigo litukori Jumatano nigo tuguchaka na mangana magia to mane basoke ngesigie kabere ekyo umurubiri gweke umbu ase to kwanira mangana siasa au na boigo emirubiri menge na nangote ibutambi nigo to kwanira mangana ria tulengete intwe no mugusi na boigo mwenye getinga bia mono kigima na gote ya bulitangani oyo kabeire mo MCA kurugwa ya getenga Honorable Ronald Murara Onduso omwaka bw'ikiri bwibire na 13 ko mwaka bw'ikiri bwibire na 15 na ibire aliya getengani gutoka South Mugirango ime county ya Kisii rero tuli nere makoroba ya bono dutagite tukwa na abira atatu kubwatikana no burayi bwa yenge kyarengo burayi keraruwe tororo tembire koirana magendero kyakolete nsemeria oburayi bwa bono bwa county ya Kisii na bulyo bokoro ekyera erena haringi asibulia na bono na haro chande hakegose omugabano bono na hachie koleta maunchuri mono kubwo burayi bulyo bokoro aini gati ali turakwane magoroba ya bono endigetanga ni mnabotambe ni gotagote makomanyo mogeni ito yakuru asaburi botomo maeti bari batamuagerete chikura bakomorali tukolitangani aina rutokora asomurubiro bwekeumbo bono nigongo saba namba SMS Petronila ngaito kobekeri gorogabo elio nyale kobori ali bori yao magoroba ya bono na boigo onyi kwaro chokolete magendrense media osebinto mbirata ikiraneti ebino binta etomo bori magoroba ya bono akeratoka ndrete no murubiro bwekeumbo kwa television yao ya Ndizi TV mheshimiwa na kwa ni sana mwire bia no mokongori biande biamono asante karibu Ndizi TV biamono no alioja kwa ile TV korwendo na nyorete nguri ile TV ya Ndizi sana na maana biamono teto mentelio giake gero mugusi yako iwe biamono bono inchenko igwa Honorable Ronald Murara Onduso oyo kabiro mu MCA no mwana inchi na rogule TV rero otaranya okorora osota kumaiti osoko igure nderaro rikieni kiao ase daikaiga totebingo ayenimo ngaijo iboire nane na kyukinete kotira ncheno mheshimiwa Ronald Murara Onduso yes korwa ensema ya getenga umunyaramba yes ali South Mugirango yes igonyi boiro mwaka o 73 ngakina ngagende skuru yes ngasome primary ngakora yes ngagende secondary ngakora ngagende university ngayo somete skuru angenkari o somete isiko na somete skuru ya Nkaseito yes ekorokumaro primary school okay lakini na kolere to mga kominto na manyete sisa moja kericho nkagenda guchio okay ngasoma school ko Marinyin primary school yes ngakora class 8 ngaita matemu nkagenda Tenwek high school Tenwek usigisima naona somete ko form 1 paka form 4 yes ngakora nkagenda Nairobi okay koligie gasi tujeti college ya university immediately ogana koligie merum kagenda kanya ligie merum Nairobi merum kiye kwa gidike nungu sugo soko bogoli ya chigurira banta bangi na bitokora bogoli to tranya Nairobi merum ne mengo morali akarona jeto rona kolite meremo yonsi pia koruna bana mwanya bantu nkuare ko bagwana ye gosenaki na kolete gasi yokwaga changa kolega gasi yokolenda kolega gasi nyinge omwali yenga changa faniki unkali kwegasi na county government ya Nairobi okay muna ki alina watu walenga mangana development na lenga sema development control okay otabuate training lakini ukalikwa nkalikwa okay kana alikwa kaganda training okay bona ngachora koganda bona ngekoro kuna technical university nkaenda alinga kale diploma yes polytechnic then yes kana kore diploma ngenda the asie 2012 na ina kolete yes 2013 chikura cha ikire chikura cha general elections ngacha gusi nkanyorogo kanikole nkaya ito seito okonene ko burai utraenda so burai Honorable Ronald Murara Onduso na bwate family moralia inyomete
omukungu oyo omo nimbwate na abana batatu. Okay. Yes. Okay, mpia mano kigima. Bono wasomire Nairobi. Omwaka w'ikiri 2012 nari gwakore kurwo wakire gusi waikirire kinga kichobo chole. Yes. Enga kige kwabete kaigana kikwa bete na komanya bwango sana na ikene kiganirie asensemo ya egetenga. Omoralia na ndi na chitakere TV yego chaka nkarumu no muya sana. Okay. Nkabatebigo na chitinka situ. Erusa. Okay. Kero na chire rusa nkaroroko ganikole nkasitu oburayi ubwo MCA. Na inche nkarwanga ningwenera segasi yoburayi yobo. Okay. Nkairana Nairobi. Nkaligiri baga ande nkairana gocha. Okay. Kero na chagusiga. Nkamwa kuboli chikura ngate mama nkol chinde kuboli chikura. My father is late. Okay. Mama agakana sana. Tata getenji che koligi oburayi bwa siasa. Ekegera uno mwana oye konyana so ire mere mutinda akora buya tinda agachanka tinda akora kende agatebi mwana onengo sirole. Lakini ukagenda bosi. Egasi ego jikoligi tokonyora wana inchi babera bakora mbago kwakura. Yes. Nkamate nga mama. Achire nka abantu n'abaminto ngamba teme. Tigamba kwaneri. Gasoanka bakwanera. Yasaga anja baganjora. Nkeke kwa batebeti umwako w'ikiri 2012 kyarangate chikura kiricho mwako oli kyalinganga mutingo gatatu. Yes. Kia mwaka w'ikiri 2013. Nkikwa batebeti gwetera kuruchinga kigwa rule Nairobi goro mugeni kwarabire menyire Nairobi myaki ya kuchimaega. Wakire na kubatebi kigima na kuwine gose kubabwa na kubo murai. Muya mono moralia. Yes. Nchekero na achite konyalia constitution nya ya so ire okolemeremo. Obo MC obutangani umaite na bubu chikoba. Mwaka w'ikiri 2013. Message yo kotebia abantu ngangingo chikokora yarengo. Okay. A message na bwate nganimba oborayi oboikirano. Okay. Bagancha bakanyibwera baganchora kagenda ntamanyiti ngankingo chikokora. Kerto iko tokamanya konyora ngaki tukaidu tukasomigwa tukokererigwa tukamanyinga asibunere tuganse gasi. Ase abageni bali bakire kaiga bangi ngati nkobarigiri yori kera nkurigiri beti byandizi sana. Nahe wanchanire na karamu asoeta obisiri ninu mwarenga batangani. Ande hake bangi baino usaje nkwa maitengi kyalo chikokolekana. Ya. Ntwamanyite. Na kibono gwa soire kwa bobodi chukura kwa nyorere. Kosine kyalenga konkonyora chukura echo. Ntakatako tebali tangani in the first attempt. My first attempt kabisa kwa koligi chikura. Nchenjia lenge nkong. Okay. Ekero na aligireti dos bali balenga opponents. Abatu bali kupingana nabo. Ego na rekora nga yemba bwato umanyi. Yes. Lakini kero ngoligereri meyano komanya kwane konyana nyori kuru Nairobi. The experience na konyana nyori. No burayi butakere nka kera nka ato maina chisoko gikorosigwa para ebintu bikebikeiga. Yes. Ndoranga ninkore buya ko babwa bonsi. Okay. Bono nga convince abantu bana igo baganja bakangakere chikura nkabo murayi yobo. Chinga kicho